dari tingkat 1B dengan NIM PO 5303212240867. Di sini saya akan melakukan praktikum pemberian oksigenasi nasal, pemberian pernapasan dalam, dan juga batuk efektif. Baik, sebelum saya melakukan tindakan, saya akan memberitahukan alat-alat yang akan saya gunakan. Yang pertama ada tisu dan juga bengkok. Yang kedua ada air steril. Yang ketiga ada handscoon bersih. Yang keempat ada untum. Yang kelima ada selang injeksi. Keenam ada stetoskop. Dan yang ketujuh ada hand sanitizer. Tahap pertama, kita memperkenalkan diri kepada pasien, beritahu nama kita dan juga tujuan kita melakukan tindakan kepada pasien. Dan jangan lupa tanyakan nama pasien serta umurnya agar kita tidak salah memeriksa pasien atau memberikan tindakan kepada pasien. Serta beritahu juga kepada pasien berapa lama waktu yang akan digunakan untuk melakukan tindakan. Setelah itu, berikan kesempatan kepada pasien jika ingin bertanya sebelum melakukan tindakan. Jika tidak ada, minta persetujuan dari pasien untuk melakukan tindakan. Tahap selanjutnya, lakukan 6 langkah cuci tangan yang efektif sebelum kita melakukan tindakan kepada pasien. Setelah itu, gunakan handscoon bersih sebelum merawat pasien. Lalu mulai dekatkan alat kepada pasien. Setelah itu, tuangkan air steril ke dalam tabung yang sudah disediakan. Dan setelah sudah ditaruh, tutup tabung tersebut dengan rapat. Pastikan sesuai dengan takaran yang sudah dianjurkan oleh dokter. Setelah itu, ambil dan pasang selang steril. Lalu buat agar pasien duduk dengan posisi yang nyaman buat pasien. Setelah itu, bersihkan hidung pasien sebelum selang ditaruh di hidung pasien. Setelah sudah dari 8 jam pemasangan, silakan meminta agar selang dilepaskan karena melihat kondisi pasien sudah membaik dan cairan steril sudah habis. Sebelum melakukan pernapasan dalam, periksa terlebih dahulu detak jantung pasien apakah normal atau tidak. Setelah itu, minta persetujuan dari pasien untuk melakukan tindakan selanjutnya, yaitu pernapasan dalam guna melancarkan jalan pernapasan. Usahakan pasien duduk dengan posisi semi-fowler. Lalu mulai mengarahkan pasien untuk menarik nafas melalui hidung dan membuang nafas melalui mulut dalam setiap kali hitungan ketiga. Tindakan berikutnya yaitu batuk efektif. Arahkan pasien untuk menarik nafas dan membuang nafas lalu batuk. Setelah itu mulai dengan menaruh puntung dan tisu di atas dada pasien dan biarkan pasien untuk menarik nafas lalu membuang nafas sambil batuk. Setelah sudah melakukan semua tindakan, tanyakan kepada pasien apakah kondisinya sudah membaik. Jika sudah membaik, izin pamit ke pasien dan silakan menganjurkan pasien jika memerlukan sesuatu untuk menekan tombol panggilan yang ada di sebelah kanan. Lalu di tahap berikutnya, perawat membereskan alat-alat yang sudah digunakan dan tidak lupa juga untuk mencuci tangan dengan 6 langkah cuci tangan efektif.
Setelah itu tinggalkan ruangan pasien dengan membawa alat-alat yang sudah digunakan tadi. Dan tahap terakhir adalah tahap dokumentasi dengan menulis nama pasien, hari, tanggal, dan waktu, serta respon pasien dalam tindakan tadi. Oke teman-teman, sekian dari tindakan praktik yang sudah saya lakukan tadi. Semoga dapat